mwana bwelira kokonyora kendi kiweta gali KCB aente tulicha ni omuntu tokerete gusiga Mr. James mbia mono mungwano oyo anga kritesi migawa ndenga governor na achire wakira aba governor bande mbali kubugoli simi ngaki no bugoli esimi nando wanje tutale naye. I told my brother I'm ready aye no lebengi oranyo ne chive soko ndendera ndo osili abantu bale agantebe kina kingokora. I don't want to disclose nganingo mpaka bana kibange lakini is here. I want to thank you Monto etalio yo Kisii County no Nyamira lakini ega asia naenda pa Nyamira balega. Where is my county Anthony? Aba Nyamira bora is in court. Aba Nyamira mulega igangete ega simbia mono. You have shown ega asiengia. I was telling my MCs yesterday mbia mono naende ondika kwanga ko bugoli yesi ayengakire njina bonko bugoli mo wanja boyiko acha lyonya talio mungwano oyo gente kitango ja ukanyora ikera ko nyoba onjukana nile chikaba na chindi cha pikiri ngatenga anju I had actually to na make it sure nga no embesa timbwati ngamdechi besa nimbwati nga make sure nga na provide lichibesa echo hero tokwenana. Mbia mono my brother James director na nateba I have no mwana bweliraba kendi okonyora gali se foundation nima ng'abantu baminto koru centro n'abangaini bali mono gakinaye ko obungaini obuboyibaki toro centro sikusiye mo wanje boyo obwato mwabo iko mwa enjara yabalire kolingo nkuragira mule ndagira nerega atebwe ndagira nerensaiga igo nkororanga kimo kuragira nainwe ekero mwanyo olregas moinyole moikonya abana kuru ebinyoro byaino batabwati kende tuigwana ine abayibuli ntaete mbasabe ababono abana abantu abanene abana abakemba roro natebe wiki egocha chibasari nkwena natole chifomu baichulie wiki eyo veti nyakuru wiki yemo ntagete wika kitari kemerongebere usemerongebere na isano agwe onyore toenanire chicheki abana bage bakanirwe school fees na ko ringitara kwana ngumada denyi moigwe nganchere before narole keki ya letru likre KCB foundation I open a Kisii County error lakini yeteyo nyueta matemu asokru mu waziri ugamba olirisi ya matemu y'abana ntagete mboliga bali ba kugende university tubakonye bagende university bali ba kwenda college chinde bagende na bali ba go tigara abayibuli ntaite mbasabe make sure ba register na vocational training center chito ntaite go promise weke miaka ya neko migeko era ni ntagete kero umuntu atagete nga umuntu arubo songo achiko kolega asibo Mombasa agende Nairobi agende isiko yense kende nke tranya leo kora gutatige kiyoka tokonye igesa kukebe moyo amali maelire Yesu tarairana etoja ko baba sabereri bebi sakubinde mwanje ga kiboyo obole mu bwaelire emeringa mwasumekire bwaelire ekirama kie neighbor ekiwerete kende nara litoko genda abantu baito abayiboli ntaite mbasabe tobe komo inje ninde tayari
ngocho kanande gusiengima kingocha ntebi mechandero naende onyokonyora lichibuliroro ntebi torolenga kitokonya abantu baitu engenge tokuragira our eating habits engenge tokuragira ebituma tokoli chinchugu tokoli oboli tokoli endagira tokoruzi mugonde yakire elyogo tigatumanya endagira kitokoli ebituma lazima byome ebi amangana yo kubeka ebituma ebichigunime kibwate lisakara kya formuli esumwene ne ekorwa aflatoxin